Huluni karbirong saramai pen nile tamdak harman paglong deposit tong sekot press meet mai angin angkong ma labang ke nile tum lam ke patan ji alang le Pratap Chandra be alang le base pathanik karo pini Huluni ahawar karbirong asar amai labang so nili tum Huluni aro tum press meet kidonang ko alam thegala ko hano ajer dingklui pen nitum karbirong asar amai tum aning ke hang mate ke mang pon sexidul arona teng pen nili tum rong asar tum bhan traditional village council pu development council pu lapus laso apok nili tum ke samaj dingolo bonta nili tum arong asar tum che songbong wangbong pen district council pen drafting committee pu isita sengelo laba hayalam nili tum bhan boy thalang solong karberong asar ningkan sek pen conference ota alang litum sar Elvin Teron atum tuliram ro hangsa ta dolo alang tum nili tum rong asar phan nang khan namum erlo bonta non abage nili tum kachini tu atengke non abangke akaprek traditional village council development council pu bang kalidasi gaon panchayat pu aron ek bang selamrong pu nili tum arjulong la nili tum rong asar tungke karbi rong asar amai tungke kroy masi untelo kroy masi kroy kre nili tumke la sexidul aron ateng pen nili tum aphan rong ka develop aphan chingthur aphan nili tum angke la Ponsat bang kran nili tunge village traditional council masi nangji jose nili tum ke manga teng pen alang tum kroy kre pate pek dat pulote nili tum rong asar tum ta akaprek akachesong akeng kam chor sunang koppo lasi sar ka hai tuliram ro ham phada chuning riglo nali tum karbi asopan chinghon lapen ke sexidul aron teng pen kroy ra nili tum rong asar phan village traditional development council ban apa chuni phamsi nili tumahin pen chuning ri iglo kadam teman nile tum ke chapa pen alang le tum nang che tong thega pot lasi nile tum Huluni hawar karbi rong asaramai al nile tum tong sekot pen press meet ke phana ko alam thegala koiglo nile tum ningkan throksi lo nile tum karbi rong asar atum traditional village development council lapen village code puta kache song village code puta bangke nile tum han nang pachun lo tame na chun pame melang tame la bangke nile tum kichun lo busi chimata lo sitame traditional village development council bangke alangli Dr. Tuliram Rongam sar itu mana ngecak bangke son lo jela ta nang pachun pivek po lapen la chun lo plote rong asar atum si chairman ta dolongpo busi nile tum manang kulo sitame non joy pen alang le tum CM ke ai sar order ki pia teng pen si alang le tum joy pen manela non VDC abang si sengrong la so VDC sengrong ajoy ne nile tum non karbirong asar tum mange ining insam se dasi nile tum hawar tin sutame nile tum press meet ke donang konglo la so press meet ke do penjong si nile tum van nila major nangene karbirong asar tum man ala major nangene plote nile tum akang tu yang sutame nile tum chisong igna togi ate ningkan ini lo drafting committee dak keseng lo hala so drafting committee along ta alangli Elvin Teron ke IC chairman padolo hala dak inglong asopan lapen inglong asopan kapre kapan dak bhag hini thaglo inglong asopan ke traditional village development council pulo lapen CWC hala ke ona mane la kiba ona untravel to mase kiba lo la sila sombong bi ko bi akon no bangke hala bangke ke pachunji kalisi no bangke la VDC bangsi ka pachunji pasi klemrong la sila sona bidi bangke nilitum bangke project te la ke la sila am so se akon nilitum ke songela dan si nililam te tang ko lo kardong ini aduh bi angkan ni solang do kar di sini kardong Huluni hawar kupi posi tongser mong pen nilitum labangso deng nang ko loma lake
nilitum rongasar ahin pen ningkan trokan nang cisong et wang bom si pinianian kubiposi lasu nilitum kesetong ba kacing wai ba lason padunang ko luma ulake ajak dingklui ben nang cisong lasu ali bangke non keklang bangke hala laan adak RVRE pen sibikok nilitum mai meeting arong nilitum kicipang room lasu kicisong lasoli bangke indun bahini tumbang lason klender bangke la bangke nilihin ban bangke karbi khephan ke langrem usi budemi nili ladak bangke anut bangke nili sungse la karbi rong sartum kemang la sola mateng pen alang li tuliram ronghang doktor tuliram ronghang alang li lamcak kecipi wothat lang sulong alang li rong sartum pham la so lamcak kecipi la sepinianian kupisi mandalo lasu bangke nilitung long sarahin hoi bangke pardak pen nilitung selang dua arah depan pini kaning yekan tung ke kroyun kroy tekti village council bangke traditional village council ba prabjin pen akai tuliram doktor tuliram rohang traditional village council ba prabjin pen al pacun yepan nilitung rong sarahin hoi pen arsik tung pen suningri patikim lo pardon koloni habar meipu dasi pini karberong sarame asi pini tong sekot pen ni tung koloni habar karberong sarame siru nang kokma daso siru nang kok alam thela puhelo kidam tan pai sikro dari pir trawani karbiang autonomous council CM age hai tuliram ronghang karberong sarame abar en korek throk ni tumna chisong karbi traditional village council putak sini tu mekan throk kana chisong tang lo lama sonang cisong dia kena pi alang li tuliram ronghang pi cuma tharane karbi traditional village development council of thak pachi uni gali karbi anglong new VDC pusi alang li rongsa rona semar asila masar rona semar makini tum karbi rongsa ramai habarin korat throk lama so amai mate laso acari pon abang phu rongsa ratum ni tum ke Cedon undi busini tumke separai ponglo, sini tum labang so traditional village council putak number chun citik kene tumke labang so cesong making tonti busini tum la hawala amai akumti tum ni tum labang so separai ponita dasi prabjin penla kalbi no traditional village council putak ke number chun nangku busi aga kilorong mani tum lihin pen hin pen juneri lo dasi ni tum labang so number chun ci pulutangte ni tum la hawaran kro thok karbi rong saramai tum ke ni tum kai sompon ai pang rat pe ni tum padui busi ni tum si tenang pon padolo